And good evening, guys. Mega love shoutout. Mega love shoutout, sis me and Mapa. Salamat po sa pagbalik at salamat po sa patamang section. Kumusta po? Pinay Merhaba Yakta. Mega love shoutout, Sister Eve Haninies. I'm fine, Sister Eve. How are you? Yes, mega love shoutout, Morfan PH. Kumusta dyan, kapatid Morfan? Tamsak, mega love shoutout, Shims. Giti-giti, salamat sa patamsak. Kumusta po? Love shoutout sa lahat. Ayun, mega love shoutout sa iyo dyan, Lalab Chiki. Kumusta? Ba't tumawa ka dyan? Balot mega love shoutout, Balot Pinoy. Pagpasok pa lang ni Balot Pinoy, tumatawa na siya. Guys, mega love shoutout, LRV YouTube. Salamat sa pagpunta. Yan, may sakit ka na, kapatid. Mega love shoutout, sabi ni Max Wien Vlog. Ayan, salamat sa pagpunta, kapatid Max Wien.